Милли кейемдәрҙә быуындар бәйләнеше флешмоб эстафетаһында беҙ ҙә ҡатнашырға булдыҡ. Минең эргәмдә әсәйем Уразбаева Рәйсә Һатыбалды ҡыҙы һәм күҙ нурҙарым, ҡошсоҡтарым Наҙгөл ҡыҙым һәм Диния ҡыҙым. Хәҙер беҙ әсәйебеҙгә һүҙ бирәйек. Бына башҡорттоң милли рухында тәрбиәләйбеҙ балаларыбыҙҙы. Беҙҙең әсәй-өләсәйҙәребеҙ ғүмер буйына шулайтып милли кейемдәр кейеп, милли башҡорт кейемен кейеп үҫкәндәр. Беҙҙе шундай рухта тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Башҡорт ҡыҙҙары инсафлы, әҙәпле, интифатлы булғандар. Бына шундай матур оҙон еңле күлдәктәр кейеп, түшләренә түшелдеректәр һалып, милли рухта башҡорт милли кейемдәрен кейеп үҫкәндәр. Һаман да беҙ быуындан быуынға үҙебеҙ кейәбеҙ, бына балаларыбыҙҙы кейендерәбеҙ, ейән-ейәнсәрҙәребеҙҙе шулайтып матур итеп кейендерәбеҙ. Аллаға шөкөр. Шундай рухта тәрбиәләйбеҙ балаларыбыҙҙы. Балаларыбыҙ сәңгелдәктә ятҡанда уҡ беҙ башҡорт халыҡ әкиәттәрен һөйләп, таҡмаҡтар әйтеп, улар сәпәкәй итеп, рухланып, тибәләнеп, осорға йөрөгән ҡош шикелле дәртләнеп ята торғайнылар сәңгелдәктә үк. Беҙ шундай милли рухта тәрбиәләйбеҙ балаларҙы. Башҡорт булыуыбыҙға ғорурланабыҙ, Аллаға шөкөр. Таҡмаҡ әйтеп алайыҡ әле. Егән тиһәм арбам бар, егән тиһәм санам бар, егән тиһәм арбам бар, егән тиһәм санам бар. Бейеһәм бейеп тә китәм, бер бейерлек самам бар. Бейеһәм бейеп тә китәм, бер бейерлек самам бар. Уфаларға барған саҡта борма-борма юллары, Уфаларға барған саҡта борма-борма юллары. Күктә тиһәм ерҙә икән Баймаҡтың һылыулары, күктә тиһәм ерҙә икән Баймаҡтың һылыулары. Хәҙер Диния ҡыҙымды бейетеп алайыҡ әле. Йә, ҡыҙым, төш. Әйҙә, әсәй, әйтеп ал. Мөнәжәт әйтеп алайым әле. Иртән торһам бисмилла тип әйтәм, кисен ятһам һүҙем бисмилла. Бисмилла тип эшемде башлаһам, һәр саҡ әмәлдәрем уң була. Бисмилла тип эшемде башлаһам, һәр саҡ әмәлдәрем уң була. Бисмиллаһлы йортҡа афәт кермәй, бисмиллаһлы йортта бәрәкәт. Бисмиллалар менән тиҙ уңала, тән йәнеңдә булһа йәрәхәт. Бисмиллалар менән тиҙ уңала, тән йәнеңдә булһа йәрәхәт. Бисмиллаһлы өйҙә үҫкән бала, итәғәтле ипле һанала. Әҙәпле һәм ипле булһа бала, тыныс йәшәй әсә донъяла. Әҙәпле һәм ипле булһа бала, тыныс йәшәй әсә донъяла.